Parehong lugadanan foreman as in construction worker na nagkatagaan sa Purok 6 Barangay Pinagbubong, Tabaco City kanakaaging Sabado, Setyembre 21. Binisto ang construction worker na si alias Enteng, mantang ang foreman ang binistong si alias Joe, parehong 45 anyos as in mga residente ka na sabing lugar. Sigon kay Police Staff Sergeant Elaine Adriano, ang tagapagtaram kan Tabaco City Police Station, mantang nasa inuman, nagkaigwanin mainit na diskusyonan ang duwang imbweltong persona. Makalis na magkasimbagan, nag-uli ang foreman dangan kuminuwa nin sundang hasta sa pagbalik kaini sa inuman, pinagtataga na kainian construction worker. Na uminuli man para kumuwang sundang asin pinagtataga man ang foreman. Kasi asa nangyari kasi mama, sa anggulong ini, pare sa sinabunbundit, kaya pwedeng magkaso din si suspect and same with the victim. Kasi mas nagrabe kay ma'am. So, suspect. Ma'am, pwede ini kay ma'am i-settle sa barangay. Depende sa magiging pagbururo. Tulos man na narespondihan ang insidente kan mga barangay tanod sa lugar as sinipigdaraan foreman sa Ziga Hospital, mantang ipigdaraman sa Bicol Regional Hospital and Medical Center ang construction worker. Naka-encounter kita ning daibagamaray na naggururon or may nakasimbagan kita. Ikalmata na muna po ang sadirita. Diba nga, sabi nga ni inhale exhale muna kasi pwedeng ang mga araw kaining siring na arguments, tagpuon lang ini sa salit na bagay na pwedeng nag-jump na lang siya into mas nakulang problema. Especially kapag under ning alcohol or alak. Sa ngunyan, pareho pang pigtratratar sa ospitalan ang buslados mantang padagos man na pigi-imbestigaran kan PNP ang insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.